Ивгъуыд улӕфӕн бонты цӕгатирыстойнаг спортсментӕ ссыдысты Краснодары крайы. Не ртӕм зӕххоны дзы систы мотокроссӕй регионалон чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Ныр та сӕхи цӕттӕ кӕнынц Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Ӕфсӕнбӕхы рохтыл Сырхауты Артур хӕцы ныр 38 азы. Йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ уарзы мотоцикл ӕмӕ йыл зӕрдиагӕй дугъ кӕны. Райгуырд Куырттаты комы. Ӕрхъуыды кӕны, чысыл уӕвгӕйӕ-иу йӕ райгуырӕн уынджы куыд разгъор-базгъор кодта, уый. Ӕрмӕст фӕстаг азмӕ авд хатты архайдта алыхуызон ерысты. Алы ран дӕр дзы ссис уӕлахиздзау. Ныр нӕлгоймагыл цӕуы фӕндзай цыппар азы, йе стыр фӕлтӕрддзинад ныр бабӕздзӕн кӕстӕртӕн. 15 азы мыл куы цыди, уӕд гъеуӕдӕй рынмӕ байдыдтон, Фиййагдоны байдыдтон. Мотоциклыл цӕуын, мӕстод мӕнӕ горӕтмӕ рацыдтӕн 16 азӕй мӕ гъеуӕдӕй рынмӕ. Ацы спортыл хӕст дӕн. Нырма цӕуӕм размӕ дарддӕр дӕр, нырма хӕцдзыстӕм. Ацы адӕмӕн мотокросс ӕрмӕст сӕ дӕсныйад нӕу. Дугъгӕнгӕйӕ сӕ бон у се нкъарӕнтӕ равдисын, кӕм сӕ маст, кӕм та сӕ циндзинад. Фӕлӕ сӕ иу кӕны тагъд цӕуынмӕ уарзондзинад. Клубы уӕнгтӕ кӕрӕдзийы хсӕн быцӕу дӕр никуы фӕкӕнынц, алкӕддӕр ӕххуысмӕ цӕттӕ сты. Цӕрынц иу бинонтау. Кӕд сӕхӕдӕг басгуыхтысты сӕ дӕсныйады, уӕддӕр кӕстӕртыл былысчъил нӕ кӕнынц. Ахуыр сӕ кӕнынц мотоциклтыл цӕуыныл, райдайынц сӕхи фырттӕй. Я пошел на соревнования, увидел Иу хатт федтон мотокроссы ерысты ӕмӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Фыццаг ахуыр кодтон дыууӕцалхон велосипедыл. Фӕстӕдӕр мын мӕ фыд мотоцикл балхӕдта. Автомотоспорты федераци дӕсгай азты дугъгӕнджыты фӕлтӕртӕ иу ӕмӕ дыууӕ не схъомыл кодта. Кӕд сӕ бирӕтӕ ацы спорты хуызӕй иуварс алӕууыдысты, уӕддӕр сӕ рох нӕу се рыгон бонты уарзон дӕсныйад. Кӕстӕр фӕлтӕр систы сӕ фидӕн ӕмӕ сӕ ныфс. Куы рамбулынц, уый мын тынг ӕхсызгон вӕййы мӕнӕн, цыма мын исты подарок скӕнынц, уый. Мӕнӕн еумӕй хуыздӕр подарок нӕй, лӕвар, еумӕй хуыздӕр лӕвар мын нӕй, еудон дзӕбӕх бынӕттӕ ку рцахсынц, уый. Краснодары крайы арӕзт мотодугъгӕнджыты чемпионаты нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ бацахстой ӕртӕ фыццаг бынаты. Ахӕм ӕнтыст сын сӕхиуыл фервӕзыны мадзал нӕ, фӕлӕ дарддӕр цӕуыны хъомыс фӕцис. Сӕ фидӕны ӕнтыстытӕ ноджы фылдӕр кӕй уыдзысты, уый сӕ уырны. Уый тыххӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц мотоэндуройӕ, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы чемпионатмӕ. Уыдзӕн октябры Стъараполы крайы. Уый фӕстӕ дугъгӕнджытӕ фембӕлдзысты Дзӕуджыхъӕуы. Рагон фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ горӕты сараздзысты гом мотокросс инӕлар Плиты Иссӕйы номыл. Пелиты Сабина, Улубиаты Хъазбег, Тинатин Лузашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.